Allez, yes. Ouais, le coup de transfert pour Alexis, on l'encourage, on lui donne de la force. Allez, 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 Besançon. Là, on est largement au-dessus des 2 mètres. Allez. Ah non, tous ensemble, comme tout à l'heure, c'est plus beau. Ce sont de véritables fous furieux. Alexis, Besançon, mesdames et messieurs. Ok. Lucien, tu vas s'élancer sur la zone. Oui. Allez, dites-nous, régale. Avec cette superbe musique. Allez. Du bruit pour Lucien. Dis-nous bien, tu vas suivre. Vous tapez pas assez vite pour le fils, là. Vous tapez pas assez vite dans les mains. Allez. Sur le ballon. Yes, du bruit. Pour Lucien. Allez, parfait, DJ Vince, on va baisser un petit peu la musique pour sélectionner une petite personne ou une grande personne. On a besoin d'un volontaire, mesdames et messieurs. Faudrait quelqu'un qui lève la main. Ah, on a un monsieur qui nous pointe, un monsieur là, directement. C'est parfait. Un monsieur, on va vous demander de nous rejoindre. Hein. Faites le tour par la tente, là-bas, ce sera plus simple. Ça va toujours le festival grandeur nature ou quoi? Ouais. Non, les collègues n'ont pas été sympas. Ça va ou quoi? C'est un peu sourd d'oreille. Hein. On a notre deuxième victime de la journée.